como que estamos entrando al cañón. Se han preguntado cómo es un cañón en lluvia. Bueno, es así, como lo ven. Así de bonito, bien bonito. Normal, yo con la lluvia estamos como que creo que con la lluvia hacemos una tregua, porque ella llueve, me da lindos paisajes. Lindo montaña. Ahí está. No será como tanta lluvia, caerá mucha agua de arriba.
¿Qué están cocinando? Para matar el frío. ¿Qué están cocinando? Para calentarnos. Que la copia no aguanta el frío. Se moja un poquito. ¿Te habrás puesto bolsa adentro? No, tengo que poner otra media aquí, otra media seca. Ah, ponte bolsa. Yo me pongo bolsa y con media mojada estás tranquilazo. Ah, claro. Yo también imagino cómo, solo que como ya no llovió, ya no me dice nada ya. No, la lluvia fue ese rato nomás así. Ahí no hay lluvia en la orilla nada más. Ah, El agua estaba fría. No te frío. no, recontra protegido estoy. Este es térmico, no pasa ni el...